Salut diolhol, a donema den taollagat. A logo melen a glazman zo an avezet gant kajimant an ol vretonnet. Pez d'an avezer ket kenmad morvad e oa labour vegret war ar pemdez gant ar gevredigez produet e breiz. Evit kompren gwellor an bet da velet an inin eus ken urzhiet al labourze a rener malo bouessel du bourg a gazai o var eleve e fin ar miz. Un tourtan glaz an avezet gant trichard ar vevezerien goulennatet e brochal. Setu petraio produet de breiz evit ar braz eus an dut. Met pellor ez a irio labour ar gevredigez krouet bloaz a tregonzo gant embregerechou ar gounez voederez evit broud an dut da bren ar pezve fardet de breiz. Estreget gwerza a vez gret, desket evez, labouret evit sevenadur ar vro, klasket ve ive penoz. Rein tamm skoazel d'an embregerechou evit tuta. Tud, pegur bramañ eo diez kenan kavout an dud on eus ezon. Pemzek vlaso e man malo bouessel du bourg o ken urzhi ar ski paillazo adrin produet de breiz. Pem me oan, pa oa e ruet, ouspenn deg gin bremman. A chinchet eo kalzie izil ar gevredigez. E to ez ar pem kan embregerez eo kresket kalz re genad ar servichou. Vit an embregerezioù a produioù da zebri bedo ez a war an traoù ben ar fin a pegure o deus c'hoant gwerza produioù ur stadioù bras, met evit a servijou pep embregerez a zo disavel. Neus e redio kavout traoual, evit lagad aneo da gen labourat, da werza o servijou ive. Bodadou labour zo war ar marketing an esporzia medie ar brezhoneg ar bed ekonomek hag an dioren padus. En dervese, e vezez tumet ar skipail vit gwelet pennañ digreski louc'had ekologel o obererez. 373 tonnes de CO2. Se zo unan eus tachennoù bras produet e breiz. Deski en em stuma assemblez. A hendal ez eus gwerza muioc'h assemblez, reiñ d'ar vro, pe adreiñ d'ar vro, ad ar zevenadur, a maga startigen ar pevare ini eo maga startigen ar gevredigez. E fin ar miz vo renerez nevez evit produet de breiz. Malo bouessel du bourg var eleve en o muioc'h a amzer d'ober pez a blij de an baou e pell, skriva e brezhoneg. Chincham an azo e kreisker landerne. A setu degemer mat pa bureio nevez ar voreg a fem. En an oton e tilojo a radio lehel e brezhounek. Nez eo amañ war studio penal er ma vez gret an abadennoù war eeun. E landerne eo staliet dija, ugen vloaso bremañ, met en un takad artizanerez. A diostu an abadenn divar skridou. Er vloavechou divea eo 10 euro et kalz a radio, ar pez neus koustet ker, izom oa espern war ar furm, a diloja. Diou frekansen nevez on eus bet mui ar gopradez neve. Setu on eus ranket espern ar c'hant, war ar dispignoù, ie pegur eo bet kresket kal vel an ol evel just priz an energiez. Setu on eus kavet al lec'hman a zo marc'han matoc'h, me evel just labourio oa d'ober da gempen dreistol ar studioioù, pegur ez eo keru evit a gempen ar studioioù. C'hwer 1000 euro war nugen e kous ar chanter, ar c'houstusai war vunugerez, da god pechou dizon evit ar studioioù, bi an or eo al ler nevez, me laouen eo ar skipail da ziloja. Ae vim stalet e kreisker, setu tostor deus ar chilaouerien a chilaouerezet, a tostor ie deus tumdi a tier vro, a zo just e kichen amañ, hag evit yomni evit ar skipail evel just evit plijusor, me ar pal e oaie bez a gwelet gant a landerneiz. Izom zo kavout da c'hant bremañ evit al labourioù, spiz o dastumel loden a drugarez d'ar chilaouerien gant ur c'houlz a da c'hantaoui astrol.